Confolens. Confolens, ací, sus Vinhana, capitala de la Charanta Lemosina e país de lenga occitana. Mes Confolens qu'ei tanben ua vila on tot s'i mescla. Que vam véder perqué mercés a la OK Map qui's va enviar tot dret au juntèr de las duas aigas. B'ei beròi! Qu'ei aquí, las duas aigas que's mesclan. Qu'ei tota l'istòria de Confolens. Mes Confolens qu'ei tanben la vila de Emili Rousse, un gran cercaire e collaborador de Pasteur. Que'n vam donc profieitar entà har ua petita experiéncia scientifica. Au mercat de Confolens qu'ei la medisha causa, que son tostemps mesclats los produits de la mar e los produits de la montanha lemosina. Coma t'avèm vist, qu'ei sustot l'encontre de las aigas de la Vinhana, meilèu de color robia, e l'encontre de las de la Goira, meilèu de color bruna de tèrra. Qu'ei pr'amor d'aquò, Confolens qu'ei tanben lo lòc on s'encontravan las influéncias de Peitau e l'influéncia deu Lemosin. L'influéncia deu País d'Òc e deu País d'Òil. Uh! Aquò qu'ei lo confluent de Confolens. Alavetz, tu, que't vam díser Bulòc o Bulòil?